ali ovi videi. Halloween je totalno Jel ovo treba da bude smiješno ili šta? Da li je moguće se ovi totalni imbecili roditelja zabavljaju kroz nasilje nad svojom djecom? A znaš šta je najgore u svemu tome? Što deca nemaju dovoljno razvijen mozak da naprave razliku između stvarnog i izmišljenog. Za njih ta maska, to nije nikakva fora. Za njih je to demon lično. I dok odrasli vide kostim, deca to vide kao pretnju. I također oni se ovdje upoznaju sa modelom da se zabava odraslih drugih zasniva na sopstvenom strahu. I posle to dete postane strašljivo, postane anksiozno jer kome da veruje, na koga da se osloni ako na sopstvene roditelje ne može.